Audio Jungle. Ahoy, minta lakumba simnai siteng jan arnai ban. Kali iya ki kot khobor bagi social media. Ba kami ke kerteng jonga kumuwai ni kita ki ba pan tiket na ke UDP nam ta kini ke MP election ke ban Sabang hagas nam ke ban wan. Ndai ngaku man kan sai ya pi ke ni por kalong ba hagi siya mdai mga pan tiket. Hagi juga por mlak banlen ni siya ba kiladan katu kan ne lese na kaliang jongka kirkhot jongka UDP kibang ila ban ong ila ban kwa nga but kila terwai kerteng jonga ndai baki offer ke tiket hanga hendrai baki terwa ki propose ya ke kerteng jonga dai na kata gadau ba kasapau ke kerteng jonga kum uwei na kita ki baku pan ya ka UDP tiket na kam ta ka MP election ke ban Solong ti pi ngadang don dali na ta ka national seminar alor tingkasi ngarai iya ka news kumta ngala hadin ketu ngapan jing sai na ki official sa party kila syom ba hoy kala mi kumto piu sngwe am ba kami kumto ang kabha badun baterwa fi kumto ti bangan syu ya kren mardor ketu por ngam so dai akor ndang lawan silom ti ngeladan ke jing kendu batki party leaders but hadin katu kat ni ke jing kren ti ngasyam ba kamlong yang abangan ino ya kakam ke bangaban mata but nakata kadau ngannum apply ya ka tiket naka UDP lane naka noka party tu kai ke daw thai ba penlong pi ba pinum jam sakani ka banta bai di so sing sain perthai hatu ka jiang nu jung pi ba pitang kwa wan ya khon ban penlong ya ka da bai ban na banta kani ka ban ithu ya tin ka si ka knet ka papra oi kita kedai ka wai namar ba ka jingdawa jong ka ke asu karang long ka ba jur hadu kata keman si ongno kajing yorung haga kernet ke bapra kala poi hadu adali ka bagi pai ba kim dak mi nanti ti ngadang don kam ban yalam ya GS bat katong kana kut hadu kasnem arajar ar kosan ringa mut ban ong bagi kedu briwa GS ro kasilong ba kajing dawa kadang don kam bangan tray bat kawe de kajing dawa ban penlong official language tin sarkar no aktin kasiro lada ka sarkar kasim ya kata kasim jam bon ki eki bangi haban le badan kami yung tre ka barat ba nang ta isu de ban penkala ya kam naga bangabat manta kadai ka rai ka bahe aru kata kata ban let no sya ka politics naga ba longkum u nohikai ngamat aktif politics ti kadai karai ke ba ngahaban perkhat ban sen banwan bar hatien bangala ya kendo batki ngamsim rai jendat ngamsim kenta jendat ya kajing terwai keteng jonga ngala de kren batki hadin banga pensongnya bisyari ki ba ngam da dan kam ban penpawang ne ngasu dai ba ngandum apply ya ka tiket naka UDP lani naka no kono seng hagane sen ko amanta hatu kani ki ji khun jung pi la ki ta ki post nam kala ya hatu kam na de ka por pi ban mi sin sain parthai namar kom bolong matang ki su thu ka sakut be hal ba po kami hatu kam na de pa de pi ka por ban mi sekali kalumpong kata kadai ke jing personal jeng babuan but kadon kanurem ke jing kali jong he namar ba man balong session parliament ki MP ki ba ko ban kran ki phone nga wat benemen metro nomor ke parlimen kasdang mata kasni tinggal ham ban pha eki jingtem bieki kot kisla
kinot na kamenta banle ya keberan kam ti kibapun ki i ba ka don kanong rem ladangangan le ban kren he ya kre kam hake jaka bangan su ai jing tip la daki si phau khat san snem ten rei kam dei pat kabasuk yang bangan sim ya kata kasinjam nomor banele election MP election kam dei kam kabaret bat ki jingket ki bangabat mentaro ki long ki bobon sertap ki bangam pat sulong bangan ino yaki kiladon ki kot khobor ki ba penpa ba kadon ka jing yakni ka bajur ya ka tiket UDP hana ba khamjur ka jing kni tiket ha UDP rela da kadon ka bakum kata kam dei na kaleng jonga namar ba ki khot yang ban ekran ngala ong na kaleng jonga nganum yakni ya ka tiket ka jing yakran ka ya tataru bangan darai bat bangan saya thu ya karai paru biang ti kamdan ka jing yakni ya ka tiket na kaleng jonga nanta sagoi de kidon kot khobor ki ba pen i ba la pun kre shat na kamta bangan rung no ha ga UDP but ba ka mouth ration constituency UDP circle hang to kan sapdian no yang ai ka party krempe kadon ke jingkwa manu bompuak mo bane trelang kadon bet ke jingkwa jong kanu no party bane trelang tende ke ji trelang jonga kalong na kamta ki policy nam ta ki issue rei ngampat sim aktien bangan rung no saka party bat khamtam menta habangam dan jingmat banele ya kanu ke election ti ka jingkli ban rung saka party UDP rane kanu no party kamme na ke juk ke jinjak safran hanai nima ban ong bab AKA baro ki bian ba nagalian jong ke government National People's Party lele ke bala banwana ya ke government hanai nima ban ong ba AKA baro ki bian nadong sedong kanu ke party kadon lagi jinge kanu ke party kadon lagi jong ki jinduna bat undan ke weiru kapati kebabian nadong sedang amdan ru weiru beriu ubabian nadong sedang baro nilong iba duna bat kebadan kam ya keban penha dan penbet pendiang yang ade ya kapati lane ya kasarkar lain ya ke jinghiar jong ka long den ka bakum kene ka jingnong jong ka sinsyar kada bat ke imlan ka salang ngara ya ka ban ya so bat ka NPP bat ban simenta ha ka sinsyar kada with a clear purpose to build to be the salt and the light. Dan kita ingin balai Dr. Philip Shaker politics. Yang ngelit Shaker politics, but kini kita kata kalong bantai, bandong kamlo, but kecisa. Kata kalong katien kira balai bangalit Shaker politics. Kumno baging le ya kini. Kung naman pun ulong ya kita kaji hu dalam bandit siapa ba sikit lok kijor bagi para nam senam ban penjai-jai ya kaji buat berkat kami ban weno ya kijing ya king bam dan nonggan baru ni lasi ya king hakimi kapur hakimi kisnan ni ya kijing ki palo ban weno yakini kijing ya king iba klem nongden ban wengno yakijing ya isi padon nong chusnong bat bande iki da kijing ye yaki para brio lada pin ye yau para brio pimla nong pi ye yakiri bat ya kijing brio kisu kibangan yakun kilong gitu kibangan keren mene nganam kedau su yaki Andai la kumno
ngan ong yang sen kum ka jimban ban penrong ya ka tin thasi apo ka knet ke bapra ban pen thamai ban transform ya ka education ya ka puli ka puti nado elementary hado higher secondary ban kentil ban penyar ya ka higher and technical education ngai kulai ya kasorka kabla thung yo maume ban wanra ya ka Shillong Medical College but ya ka Shillong Engineering College so artli ki nursing college kinna wanra nagaleng jona that soil ban ay ka permission naga banda ki artli ki nursing college Narayo ya ka ban penstet naga banta ban pendap ya ka syllabus jom ka Shillong Medical College, but ka Shillong Engineering College, ban penlong yaki board, ban penkre penbiang yaki syllabus, dakaba ngakhat yaki banong emergent meeting. Kawai ka board hadian kawai pat, naman buon kali ki subject intip apa ka Medical College but Engineering College. Dan kami ki boards ko parent, ni habis nak kita ki boards di barat, siapa school board, hadu ka academic council. Ka state government ko ngin plino menta ngahat ya kepada tribat ke officer jompi naga bentaban pendat state ya gini gikam kumta ko ban kentiu hakan dikejo ya ka technical but professional education hapo jompi jela